人生の中でいろんな出会いがあると思います。 I think you encounter with many different people in your life. 私ヤクザっていう世界で10年間いたんですね。 So I lived in the world of Yakuza for 10 years. 日本のヤクザっていうのはある意味で非合法でお金儲けしていくような組織です。 I don't know how familiar you are with Yakuza world, but Yakuza do some illegal things to make profits for themselves. もちろんいろんな方から嫌われています。 Obviously, nobody really likes Yakuza. でも自分がヤクザになったきっかけっていうのはその親分に惚れたんですね。 The beginning, why I became Yakuza is because I fell in love. And not literally romantic love, but I fell in love with my boss. ヤクザの組織っていうのはまず自分がもしお前がヤクザにやりたかったらね、親兄弟を捨ててこいって言うんですよ。 In Yakuza world, that often you hear something like, if you want to follow Yakuza world, you need to abandon your family. 俺がお前の面倒見て俺がお前の親になるからってそういう親分が結構多いんですね。 It's because the boss in Yakuza are going to be your father and mother, your parents, so you need to abandon your biological family. 自分自身がそのことを思ってそのことをじゃあ自分がヤクザやるんだったら親兄弟を捨ててきますって言ったらお前帰れって言われたんです。 So I told this boss, my Yakuza boss, and said, I'm going to abandon my family and I'm going to join you. お前はそういう考えでヤクザやりたいのかって言われたんですね。 And this boss told me that, is that what you really think you need to do? その時親分が自分の親兄弟を大事にできないやつが何で俺を大事にできるって言われたんです。 And my boss said that if you cannot take care of your own family, if you cannot care for your own family, how can you care for me? その時に他の親分とはまるっきり違ったことを言ったので、本当に男が男に惚れると思いながらで、その親分に従っていきたいと思いました。 It struck me because the way he approached me, he communicated with me was rather different from other boss saying that you need to abandon your family to come join me. It was different. ヤクザが好きっていうよりも親分に惚れたんですね。 So it wasn't about that I fell in love with Yakuza world, but I really fell in love what he thought of how Yakuza world works. でも私をそのヤクザの道に連れてったその兄貴っていうのはいつも麻薬って言ってました。 But this brother, in the Yakuza group I joined was a drug addict. その麻薬やってる人間っていうのは平気で嘘は言うし、親分の言うことも聞かないんですね。 And usually drug addicts even don't follow their boss's instruction and they just do whatever they want. 俺は絶対そんな風になりたくないと思ってました。 Looking at him, I just swore to myself, I'm never gonna be like him. でも自分がヤクザやって2年ぐらいした時にその兄貴が「お前ヤクザやってんだろじゃあ1回ぐらいやってみろ」って言われたんです。 In about 2 years, his brother approached me and said that because you're in Yakuza world, you need to give this a try. 自分は意志が強いから絶対やめれると思って1回体にその薬を入れました。 Well, because he asked me to, and knowing that how strong-willed I am, that knowing that I can actually give up when I need to, I decided to give it a try. すぐにやめれると思ったんだけども2回3回って今度やりたい意志がどんどん強くなってくるんですね。 Then I started finding myself this will getting stronger, the desire that I wanted to do more, this drug. 気がついたら本当頭も体も心も全部おかしくなってきました。 And then I found myself that I went insane, just physically, emotionally, and everything. 家から一歩も出ることができなくて部屋の中でいつも薬を打っていました。 I couldn't put myself out of the room because I just wanted to do drug, keep doing it. 怖いんですね。警察が捕まえに来るとか誰か殺しに来るというようなそんな幻覚幻聴がすごく来るんですね。 I started to have a hallucination that somebody will come and get me, some police will come and get me. だから私は刀を持って部屋の中でうろうろしてもし誰か来たら殺して逃げればいいっていつもそういうふうに思ってました。 So I decided to carry my sword around so that I can protect myself if somebody comes invading my house, try to kill me. 天井でミシミシっと音がすると天井を刺したりまた押し入れが音をするとその中誰かいるような感じで押しを刺していくんですね。 Whenever I hear a noise in the ceiling in the closet, I'm just push my sword toward there. そして一緒に住んだ女性がお願いだからその薬やめてくださいって言うんだけども彼女が仕事行ったらまた薬を打ち続けていくんです。 I was living with a woman at the time and she begged me not to do this drug anymore, but I couldn't stop myself. So when she leaves the house to go somewhere, I'm just keep doing drugs. 私はその寝る時もその刀を持って寝ていたので彼女はやっぱり震えているんですね。 I didn't let this sword go with me, even at bed, in my bedside, I was just holding onto it, and this woman was just so terrified of me. その震えてる彼女に向かってお前なんか俺に隠してることがないのか言わないと殺すぞっていうぐらいに彼女を追い詰めていくんです。 And looking at her, that I started to think that she might be hiding from me, and so I would try to threaten her and try to
make her say something that she knows. 彼女も泣きながら出てきました。 Crying and desperate that she left me. 気がついたら一人ぼっちです。 All alone, I just found myself. みんな私から離れてきました。 Everybody around me just left me. 仲のいい友達みんな離れてきました。 Everybody I used to get along, just terrified of me, just left me. いろんな言葉が響いていくんですね。 Many voices I started to hear in my head. お前死んだ方がいいよ。 You better just die. また天井とか壁に字が見えてくるんです。 And I started to see these writings, these letters in the wall. お前を殺しに来たって、そういうふうに字が見えてくるんですね。 These writing it says, I came here to kill you. それでも私はその麻薬をやめることはできませんでした。 Even in that far state, I just couldn't stop taking drugs. 自分の兄弟分がいて腹を切って死んだやつがいたんだけど、今度そいつの声が響いてくるんです。 So some of my brother did seppuku. I don't know if you know that word. That killed yourself with a sword in the stomach. 井上こっち来い、井上こっち来いって呼ぶんですね。 And the voice of this brother, I started to hear, and he says that come this way, come this way. いつまでかその声と会話をしてるんです。 And I found myself start speaking with this voice. お前の世界そんなにいいのか、じゃあ俺お前のとこに行くよ。 And then I started asking, is your world better than this? Then maybe I should join you. しばらくぶりに私は酒場に行ってお酒を飲んで、でナイフを持って車で山に登っていったんです。 One day I just went to a bar and I got drunk and then I started driving in my car. そしてその中で私は自分の人生を考えました。なんでこんな風になってしまったんだろうか。 And in the car I just kept thinking, why did my life went wrong? 誰か助けてくださいって言っても誰も助けてくれない。 I wanted to say, just please somebody come and help me. ヤクザの世界は自分の弱さを見せたらもうやっていけないんですね。 In the Yakuza world, it's absolutely not allowed to show your weakness. 我慢するしかないんです。 So all I have to do just kind of endure this pain all by myself. 私は車の中で腕を切ってきました。 In the car, I started to cut myself. どんどん血が流れていく。 And I started to see my blood flowing. 最後私の心の中でバチッと音を立てて私は車の中で気絶したんですね。 I lost consciousness in the car. その時私が山道を塞いでいたのでトラックが登ってきてクラクションを鳴らしたんです。 I was in the car and then because I stopped the road, this car truck came and stopped. その音で目が覚めました。 And they honked me and then that sound just woke me ああ up. 生きてるんだと思った。 And then look at myself, oh, I'm still alive. でもこんな姿が見つかったら警察に捕まるかもしれない。そこからまた逃げていくんですね。 But then what's going to happen? Probably police are going to come and get me. So I gotta go. And I started running away. でも生き方がわからないからどうやって生きてかわからないからどうすることもできないんです。 I ran away but not knowing how to live. その中で私は気がついたら10年間のヤクザの生活の中で3回私は自殺を試みました。でも不思議なように助けて出されていったんです。 In a life as a Yakuza 10 years, I tried to kill myself 3 times. But in some ways, I was always saved. で10年経った頃に工務店の社長さん、建設会社の1ヶ月以外仕事を手伝ってくれないかって言われました。 And after about 10 years or so since I became Yakuza, this person came to ask if I'm going to help this carpentry work. どうせ暇だからいいよって言ったのが歯医者さんの改装工事、彼女の家だったんです。 Say, oh, I don't have much to do. I'm going to help you. And the job was to repair the dentist's office. そして彼女がクリスチャンだと聞きました。 And in her house. 懐かしいんですね。自分が切りつけの幼稚園に行ってました。 And I learned that she was Christian. And that just brought familiarity to me because I grew up in a Christian school. I went to Christian kindergarten. で小学校3年生ぐらいまでその教科学校にも通っていました。 Up until like 3rd grade or so, I used to go to Sunday school too. なんか懐かしいようなその心の奥にそこにしまったものをこう出しながら、あ、俺もイエス様知ってるよって言ったんですね。 So it was just felt really familiar. So I couldn't stop myself just saying to her that, oh, I know Jesus too, to her. で彼女と仲良くなってきました。 I started to talk with her. でも仕事が1ヶ月あってもう彼女とは会えなくなりました。 But this job ended in about a month, and I wouldn't have any more chance to see her. でもその後に彼女から電話が来て、小樽のそのねお祭りを案内したいって連絡が来たんです。 But later on, she called me and said there's a festival that she wants to show him around. 私は喜んで行きました。 With joy, I went. で彼女と一緒にお祭りを見て、花火大会見て帰る時に彼女が私に小さなプレゼントをくれたんです。 And we went to a festival together, have a good time, and then at the end of that day, she gave me this gift. そして彼女が言って、私が返したジャンバーをなくしてしまったんだけども、
井上さんジャンバーなくしてすみませんって言ってお詫びの印してくれたんですね。 So she gave this gift saying that because she had lost her the jacket that she borrowed from him, and she lost the jacket, so she said, "This is the way I'm saying sorry to you. Here's this is gift." これ何ですかって言いました。 I said, "What is this?" 聖書ですって言うんです。 She said, "This is Bible." 聖書 And I said, "Bible? 俺ジャンバ I gave you, let you wear my ー jacket. なんで聖書俺にくれる But の why are you giving me Bible?" 一瞬ムッとしたんだけどその持って帰りました。 I was a little irritated, but I decided to take this Bible with me home. で枕元に置いていたんですね。 And I put the Bible next to me in bed. すごい気になってしょうがないんですね。 And I started noticing, but wondering like what this Bible is all about. 読んだ方がいいのかな読まなくちゃいけないのかなって気持ちになったんです。 I went backwards. Should I read this book? Should I not? I'm not so sure. まあせっかくくれたから読んでみましょうと思って私その聖書を開いてきました。 Because it's a gift from her, I decided to give it a try. So I started to read it. 新約聖書と詩篇がついている聖書でした。 The Bible that had New Testament and Psalms. で私はその中ずっと読んでいきました。 I started reading. 一つの聖書の言葉に目が止まったんです。 And this one verse caught my attention. マタイの5章の30節でした。 It was Matthew 5:30. もしあなたの右の手が罪を犯していたならそれを切って捨てなさい。五体の一部を失っても全身が地獄に落ち込まない方があなたにとって益だって書いてあったんですね。 It says that if your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to lose one of your member than put your whole body to go into hell. その時自分の手を見ました。本当に汚い手。 Then I looked at my hand, so dirty. この手で盗んで、この手で暴力を振るって、今この手で麻薬を売っている。 The dirty hand that hurt people, that did drugs and that stole things. この手を切って真面目になれるかなと思いました。 If I cut my hand, this hand, would I be forgiven? その瞬間に涙が出てきたんです。 That moment, I just couldn't stop but crying. 自分でも分かんないけど、どんどん涙が出てきました。 I just didn't understand, but it's just the tears came flowing. あなたが本当の神様だったら私を助けてください。 I started to scream, say, if you are true God, please help me. で、小さい時からの一つ一つの罪をずっと告白してきました。 I started to confess all the sins that I committed from my childhood. 何時間もずっと泣きながら告白していきました。 It took hours, and I just kept crying and confessing my sins. 闇の心の中に光が入ってくれたんです。 I just felt the light started to come into my heart, which was so dark. 内側にあった汚いものが涙と一緒に流れていくような体験をしました。 All these unclean things started to cleanse out. その聖書を私はむさぼり読んできました。 I just couldn't, I kept reading more. ヤクザの事務所の子を開いて読んでるんですね。 Even if I go to my Yakuza office, I would read a Bible. 若いやつがいて、本部長何読んでるんですかって言うんです。 My subordinates would come to my desk and say, "What are you reading, お sir?" これ聖書だよ。これなかなかいいこと書いてあるぞ。お前読むかって言ったら、いや私たちはいいですって言うんですね。 And I say, "This is Bible. It got a lot of great things to say. Would you like to read?" And they say, "No, thank you." でもイエス様が3つのことを語ってくれました。 And there are three things that Jesus has spoken to me. あなたを愛してますよ。 I love you. あなたを守りますよ。 I will protect you. いつも一緒にいますよ。 I'll be with you. みんな私から離れていったんですね。 You know, everybody around me just left me, abandoned me. でもイエス様は私のところに来てくれて愛してるって言ってくれたんです。 But Jesus came to me and said he loved me. 私はその聖書を1ヶ月で読みました。 I read this Bible taking like a month. で彼女に電話しました。いろんな質問してきました。 After I read the Bible, I called her and said, I asked her many questions about the Bible. いろんなことで彼女も優しく答えてくださいました。 She was very kind of responding to all my questions. で最後に必ず教会に来ませんかって言うんですね。 And at the end of the conversation, she would ask, "Would you like to come to church with me?" いや教会は清い人が行きましょう。綺麗な人が行きましょう。俺みたいなものが行きましょうじゃないって何度も断りました。 And I would respond usually, "No, thank you, because the church is for holy people. It's not for me." でも何度も彼女は誘ってくれたんですね。 But she wouldn't stop. She kept asking me. である時彼女が電話でこう言ったんです。 One day, we were talking on the phone, and she said to me, 井上さん、私の教会には若くて綺麗な独身の女の子がたくさんいるのよって言ってくれたんですね。 "Oh, Mr. Inoue, you know there are many young, pretty girls in my church." 私はすぐ教会行きました。 It's like, okay, I'm gonna go give it a try. これ土曜日の賛美の集会でした。 And it was a Saturday's worship meeting gathering. 日本のヤクザっていうのは本当にみんなから嫌われています。 You know, Japanese yakuza are hated by the society, by people in the society. でも教会のメンバーは笑顔で迎えてくれたんですね。 But people at the church just smile at me and welcomed me. ヤクザとしてだから笑顔で迎えてくれたんです。
knowing that I am Yakuza, they still smile at me and welcomed me. もうそれがすごく嬉しかったです。 And that was just so touching. 土曜日の賛美の集会から日曜日の礼拝、そして水曜日の勉強会、約車で1時間半私は通いました。I started to going to the gathering, Bible study, worship service 3 times a week, commuting by car 1 hour. イエス様と出会っていく中で死にたいという気持ちがなくなってくるんです。 As I encounter more with Jesus, there's this feeling in me, less feeling that I wanted to die. でもその麻薬もいらないという気持ちになってくるんです。 And then somehow I don't need drugs anymore. どんどんニコニコするようになりました。 I started to smile more. イエス様と出会うってこんなに素晴らしいことなのかって私は思いました。 I realized what a wonderful thing that you have Jesus in your life. それ以上に教会でみんなが私のために祈ってくれていました。 And not only that, people at the church were praying for me. 私はイエス様に一つの契約を立てたかったんですね。 You know, I wanted to build this covenant with Jesus. も Wanted っ to make this と promise 清くなり with たいと him. 思いました。 I just urge in myself that I want to be more holy for him. ずっと口ひげを伸ばしていました。 At the time, I was growing a beard それは自分の兄弟の腹を切って死んだやつの遺言だったんですね。 because I was growing my beard because one of my brother asked me to do so. One of my brother who killed himself. 夜中の3時ぐらいまで一緒に酒飲んで彼といろんなことを語っていきました。 Before he died, there's one time I got together with him. We were drinking together. でもイエス様は本当に近づきたい。石沢悪いけどこのひげそれになって自分の誕生日の日にそのひげを剃ったんです。 You know, knowing that he wanted me to keep growing beard, that was sort of like promise between me and this brother. But knowing that I want to choose a different life, I decided to shave my beard. 私は誰もいない部屋の中で電気を真っ暗にしてひざまずいてイエス様って祈りました。 In this room, in the darkness, there's nobody sees me. I started to pray. ああ、教会の確かメンバー手を挙げてお祈りしてたなと思いました。 I remember that people were praying for me. 私も手を挙げたんです。イエス様ってやりました。 So I raised my hands, just like people at church praying for me. 誰もいない部屋です。 Nobody is in the room. でもそっと誰かが私の手を捕まえてくれたんです。 As I raised my hands, lift up my hands, I felt somebody was touching my hands. その手がどんどん合わさって私はその腕の中で抱かれました。 And that hand started to embrace me. 誰もいない部屋です。 Again, there's nobody in this room. イエス様ですね。イエス様ですねって内側から本当に私はそのイエスを見て涙が出てきました。 I just realized that Jesus was starting to embrace me, and I just couldn't stop crying. 子供が母親の手の中で抱かれるようなそういう体験をしてしまったんですね。 Just like the parents, a mother will embrace a child, that's how I felt. その次の日に彼女から電話があったんです。 The next day, she called me. 牧師先生の家で食事があるから来ませんかって言われました。 There is a fellowship at my pastor's house. Would you like to come with me? あ、喜んで行きますって言いました。 I said, I'm happy to. そしたら親分も一緒に来ませんかって言うんですね。 And she went on asking, say, how about you ask your boss to come with you? いや親分は分かりません。 I said, I'm not so sure about my boss. まあ一緒に来てくださいって言われて。 But she insisted, so I decided to ask him. 親分のとこ行ったら親分はそんな明日のことは分からんと言われました。 I went to my boss and then told him about the event, and she said, I don't know about tomorrow. 私はでもその次の日親分のとこに行ってこう言いました。自分が世話になっている教会一度くらい挨拶に行ってくれたらどうですかって言ったんですね。 The next day, I went back to my boss again that there's this church that is taking care of me. Can you please come with me? おうって一緒に行ってくれたんです。 And the boss said, okay, I will go. 親分生まれて初めて教会に入りました。 So my boss entered the church for the very first time in his life. おお、これがお前が帰ってる教会か。あ、教会ってなかなかいいもんだなって言うんですね。He said, he entered the church in the sanctuary, looked around. Okay, it's not too bad. It's not too terrible, huh? And kind of looking around. そして牧師先生の部屋に入った時、親分が親分の過去を話し始めてきました。 And when he met the pastor, he started to talk about his past, my boss. で、親分が手をついて牧師先生に言ったんです。 At the end of the conversation, he bowed down to the pastor and said, 私も井上の親として井上が本当にこれから真面目にやっていくんだったらヤクザの世界から足を洗わせます。よろしくお願いしますって頭を下げたんですね。 As a parent of Inoue, if he's gonna really have a life, he's gonna move on, then I will help him to let go of this Yakuza world. ヤクザの親分ちは自分が神様なんです。 You know, in Yakuza world, the boss himself is like a god. 頭を下げるってことは自分の弱さを認めることなんですね。 If bowing down means that you show your weakness, which you're never supposed to do. でも神の権威はどんな人でもひざまずかせることができるんです。 But the God authority is so strong that even it can change in mind. 私は涙が出てきて牧師先生に手を取って先生いつもお祈りありがとうございますって言いました。 I cried
cried and said, thank you for praying for me to my pastor. そして帰る時に私は親分に言いました。なんであんな約束したんですかって言いました。On our way home, I asked my boss, why did you make such a promise to let me go let me leave the Yakuza world? まあいいんじゃないかと親分そっと目をこう涙を拭いたんですね。And my boss said that don't worry about it, but I caught him crying. うちの組では4人が死んでいます。There are 4 people died in my Yakuza group. 一人はさっきも言ったように腹を切って死にました。One person committed seppuku. 自分が本当に信頼した兄貴が癌で亡くなりました。The other died from cancer. 若いやつはその薬を打って窓を開けっぱなしで公務員のようにして死んでいきました。Young one did drugs and then died. また私ヤクで引っ張った兄貴は最終的にはその薬をやって首をつって死んだんですね。The other one that invited me to Yakuza world did drugs and then hanged himself. 自分が死のうとしていたことを親分は知っていました。My boss knew that I committed suicide 3 times. でも親分がこいつが本当にヤクでやったら死んでしまうかもしれないって言って生きていてほしいとそう親心を持って辞めさせるって約束してくれたんです。My boss was so concerned that am I going to take my life away someday. それから4ヶ月後親分の約束通り私はヤクザを辞めることができました。So he decided to let me leave the Yakuza world, and 4 months after, he really let me go. 親分とその時話をしました。So I talked with my boss. その約束がちゃんと覚えてる。男が一回入ったつまん飲まないって言ってくれました。He said to me that I will keep my promise to let you leave this Yakuza world. Here it is. 私はその時親分に言ったんですね。自分はヤクザを辞めますけれども、また遊びに来ていいですかって言いました。I said to him, I'm going to leave this world, but can I come back? いつでも来いって言ってくれました。 He said, anytime. 教会のメンバーと一緒に来ていいですかって言いました。 I said, can I come with my church friends? いつでも連れておいてって言ってくれま He した。 said, okay, you can bring your church friends. で、親分がヤクザを辞めると私は祈りますって言いました。 I said to him, I'm going to start praying so that you can leave this Yakuza world as well. 5年かかっても10年かかっても辞めるために祈りますって言いました。 I don't care if it's going to take 5 years or 10 years, I'm going to keep praying for you. でも親分はお前とは違って俺は辞めることはできない。辞めれないって言いました。 He said, unlike you, I can't leave this world. It's just simply I cannot. で、私はその教会のすぐ近くに引っ越しました。 And I moved to, I ran a place near the church. で、仕事も与えられました。 And I was given a job. 材木を担ぐ仕事でした。 It's a carpentry construction work. 逃げてばっかしの人生です。 You know, my life was full of escape and running away. いつも何かあったら転々とするような人生を送ってきました。 If something happens and if we sense that police going to come get me, we just run away. でもイエス様にもう命を預けた人はもう逃げることやめたんですね。 I stopped running because I gave my life to Jesus. 正直に生きていきたかったんです。 You know, I wanted to change my life. I wanted to be honest. 10年間空白の履歴書を持って私はその会社に行きました。 So I had no sort of job history at all, but I went to this construction company with my resume. この10年間私はヤクザやってて、そしてこの小樽に来たばっかしです。指がなくて体に入れて入っています。こんな私とも使ってもらえますかって言いました。 And I said to the boss of that company, I haven't worked for 10 years. I'm a former Yakuza. I have a tattoo. I lost my pinky. Just like, this is who I am. Can you hire me? そしたら明日返事するって言ってくれました。 And he said, okay, I will consider. I will get back to you next day. 私は教会に行って牧師先生に報告して部屋に戻りました。 I talked to my pastor and told him what happened, and I went home. その帰った後に私社長さんが教会に泣きながら飛び込んできたんです。今の時代は本当に自分のことをよく言う時代、自分のことを隠す時代。でも井上さんが正直に言ってくれたことが嬉しい。明日返事するって言ったけども、明日から仕事来てくださいって言ってくれました。 And this boss got back to me and saying that in this world, in this age, that many people try to hide their sort of bad past, but you are being honest with me, so I'm impressed. And I would like you to start working for me the next day. 1ヶ月14万円です。でも本当に大きなお金でした。 I was paid about $1,400 a month. It might not be much, but it was everything to me. その中で神様に10分の1をお返しして、そしていろんなものを払っていくとほとんど残らないんです。 I tithe and I pay for other expenses and really nothing left. でもそれが本当に私にとって大きな喜びになっていったんです。 But it was such a joy to me. で、私は洗礼式のことを考えてきました。 I started planning the baptism with my pastor. 1990年6月3日、ペンテコステの日に私は洗礼を受けることができました。 I got baptized in 1990, June 3rd.
On the Pentecost day, I got baptized. その日の朝、私はシャワーを浴びて、私はひざまずいてイエス様を祈りました。 That morning, I was showering and I bowed down and said to the Lord, 私は本当に汚い体でも今日あなたの子になれることを心から感謝しますってお祈りさせてきました。 I said, I'm full of sin, I'm dirty, but I am so thankful, I'm so glad that I can be your child today. 心に小さな声が響いてきました。 And I started to hear this voice. お前が汚いとか綺麗だとかそれは私にとって関係のないことだよって。 This small voice telling me that it doesn't matter whether you are dirty or you're holy, it doesn't matter. そのまんまのあなたを愛してるよって。 This voice says, I love you just the way you are. 本当に私は嬉しかったですね。 Just gave me such joy in my heart. で、私は服を着て私は教会に向かいました。 I put my clothes on and went to church. 教会まで5分の道のりが本当に喜びなんです。 Just a 5-minute walk, but it was just full of joy. 道端の草花がおめでとうございますって。 I just felt like the flowers around me just started shouting, congratulations! 電信柱もおめでとうございますって言ってるの Even が the するんです。 pole, started to bow down to me or saying something like, congratulations! 教会までの5分が本当に喜びの道だったんです。 This 5 journey to the church, just full of joy. で、教会に入った私はもう涙が止まりませんでした。 I went to the church and I couldn't stop や crying. っとイエス様の子になれる。 I can become あ、イエ his ス様の child 子になれ today. るって。 I can be a child of his ずっ today. とずっと泣いていました。 Just kept crying. 最後のオルガン伴奏の時に一つの幻が見えたんです。 At the end of the service, I saw this vision. 天国でイエス様が見えました。 I saw Jesus in heaven. みんな真っ白い衣を着て楽しそうにしてるんですね。 Everybody's wearing in white and having a great time. 私のそばから天使が登ってってイエス様の方向かって叫んだんですね。 And this angel ascending to the Jesus and said, 生まれたぞー、 He's born. 生まれたぞー。 He is born. その瞬間天国でものすごい喜びがあったんです。 At the same time, there's just great joy starting around in heaven. びっくりして私は目を開けました。 I surprised myself and I opened my eyes. でもまた目を閉じて本当に天国で生まれて大合唱があったんです。 And I closed my eyes again. I kept seeing this vision, this voice that said, He's born and He's born, and there's great joy. 私は礼拝終わった後にある人に聞きました。こんな幻見たんだけどこれ何って聞きました。 At the end of the service, I called one of the church members and said, This is what I saw. Can you tell me what this is? 井上さん、それ聖書に書いてあるよ。罪人が一人とも悔い改めて祈んだら神の御使いの前に喜びがある。 Mr. Inoue, she said that, oh, it's in the Bible. Even one sinner repents, there's just great joy in heaven. 洗礼式がただの儀式じゃないですね。 The baptism is not just a ritual. 本当に命の書に名前が記される神様との契約の印なんです。 It's your covenant, it's your contract with the Lord that your name is going to be written in the book of life. クリスチャンになってから私は親分のためにずっと祈ってきました。 Ever since I became Christian, I started praying for my boss. 彼女とずっと一緒に祈り会を持ちました。 My wife and I have been praying for him. 自分がクリスチャンになってから2年後です。 2 years after I became Christian, 親分がヤクザの組を解散したんですよ。 my boss, my Yakuza boss, just dissolved the group. お前とは違って辞めれないってその親分が組を解散したんですね。 He said he can never leave this Yakuza world. He decided to dissolve his own group. その年の12月に私の父親がこの息子を変えた神がいるって言いました。 The same year in December, my parents started to be curious about God. 誰も変えることができなかったこの息子を変えた神様がいる。 My father started saying, there's this God that nobody could change my son, but this God somehow changed my son. 70歳で洗礼を受けました。 He got baptized when he was 70 years old. 今から15年前天国に帰ってきました。 15 years ago, he went to heaven. 最後に残した言葉があります。 This is what he said. これから死んでいく人ですよ。 He said, 僕は近くにいなかったけど牧師先生がお父さん最後に何か言う言葉ないですかって言いました。 in his deathbed, this is what he said. そしたら父親が何にもありません。本当に心安らかです。何にもありませんってそのままパッと目を閉じて帰っていったんです。 My father said, well, my pastor asked him if there anything that you want to say. And then my father said, there's nothing. I'm just full of peace. There's nothing for me to say. And he opened his eyes and then took his last breath. 人生は一回しかないですよね。 We all have one life. As you ヤクザをやって薬物でおかしい人間は3つの人生しかないんです。
You know, in the Yakuza world, there's only 3 kind of life that you can choose. 自ら命を絶ってしまうか、刑務所に入るか、精神病院に入るか、その人生しかないんです。You know, life to self-destruction or life going to jail. でもイエス様は私のところに来て、愛してるって言ってくれて、この道を与えてくださいました。But Jesus came to me and gave me another way of life. 私は中学しか出てないんです。I only went to junior high school. でもイエス様は今いろんな国へと神様が導いてくださって、その牧師の働きをさせてくださっています。But I was able to go to seminary and now I am going around the world sharing my story and doing the prison ministry and all. 毎日感謝って言葉しか出てこないですね。Every day I'm filled with great 彼女は歯医者さんのお嬢さんですね。You know, as I said, she is the daughter of dentist. 彼女は私と結婚して本当に苦労しました。You know, we went through so much difficulty together. 結婚式には親も出てきてくれませんでした。Her parents didn't want to come to our wedding. 親戚中から猛反対されました。All the relatives was opposed to this marriage. でも来年で結婚して20年になります。But we've been married together for 20 years. 今何て言ってると思いますか？ You know what they're saying to us now. 家族親戚が私と結婚してよかったってみんなが本当に祝福してくださっています。Now all the relatives of the family say it's a good marriage. It's great that they are together. イエス様の恵みは本当に家族の回復も与えてくださるんですね。You know, God's blessing can heal family relationships. 私が何かできるんでしょうか？何もできないです。今もできないです。You know, it's not that I can do many things. It's not that at all. I can actually not do anything. 今2人でスモールストーン小さな石として本当に働きをさせてもらっています。We run this ministry called Small Stone Ministry. 名前なんかいらない。もう本当にイエス様はただ持ち運んでくださるだけ、それに感謝しています。Didn't need to put our names in the ministry. It's just Jesus used us as small stone. と感謝ですね。I'm nothing but thankful. 来年で結婚20年だね。We've been together for 20 years. ありがとうございます。Thank you. You're welcome. なんか一言話す？なんか Say ちょっ something. と。私もまさか結婚すると思ってなかったんですよね。聖書をプレゼントするだけと思ってたらこういうことになってしまったんですけど。I had no idea when I gave him the Bible. I had no idea this is the life that awaits me. 本当に神様は不思議な方ですね。God is just such wonder. You never know. でも主人と出会って本当にキリストにあったらどんな人でも変えられるっていうことを身近で見させてもらいました。But my husband is a living testimony. Anybody can be a new creation in Christ. キリストに希望があるっていうことをね教えられたことを感謝し And ま it す。 taught me there is hope in Christ. 誰でもキリストのうちになるならば、その人は新しく作られたもの、古いものは過ぎ去って身をすべてが新しくなったとあります。第2コリントの5章の17節。 It's right there. So if anyone is in Christ, there is a new creation. Everything old has passed away. See, everything has become new. 誰でもどんな人でも本当にイエス様によって変えられるんだってことを。You know, anybody can be a new creation, become changed in Christ. 今から30年前、私はその麻薬で犯して刀を持ってうろうろしてたんですよ。Can you imagine 30 years ago I was going crazy doing drugs and I was carrying my sword around? 信じられますか？ Can you believe that? でもその頃会ってたら多分皆さん逃げてたと思います。If you met me back then, you probably just ran away from me 何をするか本当に分かんない人です。 because you would expect what I'm capable of doing. でもイエス様が本当に愛してるって言ってくれた言葉が私にとってどれほど大きな力となってきたか。You have no idea the word that Jesus said to me, that he loved me the way I was, how much that saved my soul. 闇は光に勝つことができなかったとあります。 The darkness couldn't win light. 世に勝つ者は誰か、イエスを神のことを信じる者ではないか。 Those who win is the one that is believing Jesus Christ. 感謝します。 I am thankful. ありがとうございます。なんか、 Thank you. あと質問もしあったら。Anybody have any question about his story, what it means to become Christian, as former Yakuza, about his ministry, anything? Does anybody have any question?